Golgofa. Dünnä pek büük, çok memleketlär. Onun arasında var bir er, Palestina. Orada var bir ayozlu bayır, adı Golgofa. İnsandan unutma, ama Golgofayı diil lääzım unutma. İerusalim sokaklarında bir sürü insan gider. Onun arasında yavaşacık İisus Hristos gider. Hepsindän atılma, insannan gülünmüş, souk ter, kan akêr ondan. O herbir gülüntü hem zeeti kendinä kabletti. Bitki yolcuunda İisus Hristos kruça omuzunda gitti. O, buna benzär iş görmedim başka. Bilsä onnar, kim büün istämeer inanmaa Hristosa. Çaladan feneslän Hristosun ayoz üzü donaklıydı. Annasına da feneslän tikennär saplardı. Bilerim, benim için Hristosa o tikennär battı. Ama paalı can, senin günahların için İisus Hristosun ayoz pak kanı aktı. Etiştiynän Golgofa, insan durgundu. Golgofa her taraftan insannan sarıldı. Hepsi insan Hristosun iilikleri için ne ödedilär? Birdän işidildi ses: "Kruçaya yatsın", baardılar. Ölä dä yaptı, sesledi da yattı. Ama söleyiniz, kimä naşı Hristos fena yaptı? O, olsa nicä, toplaşalım da Golgofaya gidelim, da görelim, neredä bir ana acıylan düüner, dolu bir çaşa elindä titirer, ama damna-damna onu bitkiyädän içer. Makar kı birazımız annasak o kahırların paycıızını, ne geçirdi o Mariya bitki saatlarda. Nicä düülärdi o ananın ürää baktıkçasına o kruçaya, neredä ölärdi salt hırsızlar, öldürücülär, ani seslämärdilär ne Allahı, ne dä erin zakonunu. Şindi Mariya siireder onnarın arasında o sevgili oolunu. O bilärdi, nicä zor büüttü onu. Da şindi durêr o kruçanın altında. Da yok nicä bir yudum su versin o sevgili ooluna. Ne dä silsin gözlerindän o yaşları, ne dä üzündän o kannarı. Mariya siireder oolunun ayaklarını kruçada gerili, angılarınnan İisus Hristos gezärdi. Nereyi çaararlar, her erä gidärdi, kimseycii çevirmäzdi. Mariya siireder oolunun ellerini kruçada gerili, angılarını İisus Hristos hepsinä uzadardı. Hastaları kaldırardı, körlerä görmäk verärdi. O, analar, ya durun da düşünün islää. Neredä var nicä bu iilenmäk ana bulsun canına? Açan her taraftan çirkin laflar baarardılar ooluna: "Ger onu, ger onu, o dostoyn ölümä." O, paalı can, ne bekleersin sän? Hristosun o zeetlerini neylän ödeyecän sän? Bu gökün altında yoktur nicä başka at aaramaa, ani sana olsun o gelän zeetlerdän kurtulmaa. Sade açan kruçanın altına gelecän, Hristostan afetmäk isteyecän, ozaman da sän Hristoslan bilä göklerdä olacan. Hristos büün dä taa günahkärä uzadêr o ayoz ellerini. Auçlarında o enserlerin erleri büün dä taa belli. O, paalı can, büün gel Hristosa, taa diil kana geç, ani kalmayasın aalamaa cendemdä diveç. Amin.